Чтобы не свернуть, прямо в них нырнуть, нужно здесь и сейчас. Мадзалмӕ хуынд ӕрцыдысты райгуырӕн бӕстӕ гуырдзиаг ирон хӕсты рӕстӕджы чи хъахъхъӕдта, знаджы ныхмӕ чи тох кодта, уыцы хъайтар фӕсивӕд, афтӕ ма Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты ветеран Къусраты Илья, нӕуӕдзӕм азты знаджы нӕмыгӕй чи фӕмард, уыцы зынгхуыст хъӕбулты хиуӕттӕ. Бӕрӕгбонон изӕры организатортӕ банысан кодтой, гуырдзиаг фашисттӕ нын нӕ фӕсивӕды хуыздӕрты кӕй фӕмардтой, уыдонӕй бирӕтӕ сты ацы скъолайы рауагъдонтӕ ӕмӕ ныгӕд ӕрцыдысты скъолайы кӕрты. Здесь висят также портреты Зарской, тех людей, которые погибли во время Зарской трагедии. Здесь также у нас висят портреты последних наших трагических событий в августе 2008 года. Это Кадяева Диана Сергеевна. Это Кисева Олеся, которая учила, Кисева Диана, которая училась в восьмом классе. Хазратова Альбина, которая училась в восьмом классе. Голованов Олег тоже был выпускником нашей школы и тоже героически погиб в августе 2008 года. Я желаю, чтобы наши защитники отмечали этот праздник и защищали. Защищали именно нашу Родину в мирное время, чтобы не было войны. Ну и что, что защитники? Ну и что, что нас сейчас защищать как таковой не приходится. Но все равно есть парни, которые день и ночь стоят на границе нашей республики. Тем более бывают моменты, когда это обязательно нужно. Скъоладзаутӕ бацӕттӕ кодтой ӕмдзӕвгӕтӕ, алыхуызон патриотон зарджытӕ, ирон кӕфтытӕ. Уыдон сӕ раныхӕсты банысан кодтой, зӕгъгӕ, ацы бӕрӕгбоныл кӕд ӕмӕ нӕуӕдз азы цӕуы, уӕддӕр ӕй ӕрвылаз дӕр банысан кӕнӕм уӕрӕхӕй. В этот праздник поздравляю всех мужчин со всей страны. Ведь за то они в ответе, чтобы не было войны. Иу ӕдзӕмӕй алӕугӕ ссардтой нӕ хъайтар фӕсивӕдӕй чи фӕхъуыд, уыдон рухс нӕмттӕ дӕр. Мах хӕсджын стӕм, цӕмӕй сӕ хъуыды кӕнӕм, уымӕн ӕмӕ уыдон махӕн ӕрхастой сӕрибардзинад. Хъайтар Цхуырбаты Ростикы хо Роза ӕрдзырдта йе фсымӕры цардыл, йӕ хӕстон архайдтыты фӕдыл. Сильно-сильно любил ее. И начиная с создания Адӕмон Ныхас, он вступил в это общество и бессменно присутствовал на всех его заседаниях. И в 91 году, когда грузинские фашисты захватили город, он был в составе вот этих группировок, которые образовались в те годы. И он был защитником Отечества и оборонял город. Он днем и ночью был на посту. Он стоял на посту на улице Исака, бывшая старая типография Камбиан, на перекрестке он был. И когда захватили город с 6 на 7 января 91 года, он бессменно там стоял. Он даже не приходил домой, иногда прибегал, чтобы увидеть маму. И в ночь с 11 на 12 февраля его убили. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты ветеран Къусраты Илья ӕрдзырдта йӕ цардыл, стӕй йӕ хӕстон ӕмбӕлтты тыххӕй ӕмӕ цы зындзинӕдтӕ ӕвзӕрстой, ӕппӕт уыдӕтты фӕдыл. Ӕртыккаг къласмӕ куы бацыдтӕн, ӕрцахстой мӕ фыды 37 азы. Мӕ ныууагътон скъола ахуыр кӕнынмӕ, байтон колхозы кусы гыццылӕй. 44 аз нӕ фӕкуыстон колхозмӕ, стӕй 44 акодтой фсады. Цӕттӕ нӕ кодтой хӕстмӕ. Цӕмӕй хӕстмӕ кодтой. Гитлер бадзырдта Туркимӕ. Агес хӕс, фӕлӕ Азербайджан нӕ къӕнӕ дауыдзӕни. Мӕнӕ уырдӕм фӕмидӕг кодтой. Уым лӕууыдыстӕм ӕртӕгӕйттӕ алы постыл дӕр тӕлӕджы. Йед кӕм уыди, афтӕ ӕрбацӕуын, ӕвзӕры бацӕуын та уыцы рӕтты. Ӕфсад куы кодтой, махмӕ уӕд мах дӕр нард нӕ уагътой. Фӕлӕууыдыстӕм, ед кӕнӕг мардысты Батуммӕ, кӕй Ахалкалакмӕ, кӕй Ахалцихмӕ, цӕмӕн нӕ хъус дарӕм, нӕвӕгӕй чи лӕууы, уыдонмӕ. Фӕлӕууыдыстӕм 50 азмӕ. Рауагътон 50 азы февралы мӕйы газеттӕ. Ровно ӕхсӕз газты фӕсывӕр кодтам мах. Цӕудзысты азтӕ, фӕлӕ нӕ адӕмӕй никуы уыдзӕн рохы, сабыр арвы бын кӕй фӕрцы цӕрӕм, уыдон рухс нӕмттӕ. Оттаты Алена, Куыдзиты Азӕмӕт, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон.